Buhannya di situ diulah dermaga buhannya kayaknya nah, dermaga kapal kelotok kayaknya tuh, cuman di daerah apa itu, Kota Lama. Nah, jadi saat ini ditutup tuh sedikit KWM jalannya tuh karena lagi diulahkan proyeknya. Kita ke situ buhannya lah, ulun handak hari ini mengolah video ke apa tuh, kawasan wisata mandiri kah ngarannya. Nah, yang di higa bekas bioskop Dewi. Jadi kita handak ke situ dulu melihati kayak apa nih. Mudah-mudahan jadi kena dibaiki atau ada dapat investor hanyar lah. Dulu rami banar di sini. Nah, soalnya di sini bagus banar padahal. Karena apa, ini Sungai Martapura, ya lo, wadah wisata Kota Banjarmasin lah. Amun di situ kan beres berataan tuh sudah tuh. Jalur di Siring Menara Pandang lawan 0 kilometer kayaknya menurut ulun oke. Kalau untuk di sini lagi, nah ini harus nih, karena di sini jalan pos nih. Wah, ini legenda banar di sini. Amun buhan pian ingat ya lah, di sini dulu ada RRI ya lah buhannya. RRI dulu. Nah, di sini jalan dulu nah. Sini di sana tuh apa tuh? Yang tuh Pasar Kupu-Kupu. Nah, ini jalan pos dulu nih. Nah, jadi kita ke situ hari ini lah buhannya. Ya, umpati tarus video ulun lah. Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar, menginfokan tentang bekas kawasan wisata kuliner mandiri. Check it out. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, buhannya. Apa kabar buhan pian? Ulun hari ini ada di Siring, Bekantan. Oh, itu ada tulisannya apa tuh? Nah, mana tuh? Nah, Taman Kota, Taman Maskot Bekantan buhannya. Kada bisa baca amang nih. Nah, itu Bekantannya lah. Nah, hari ini ulun handak membawai pian bejalanan ke kawasan wisata mandiri di situ, di seberang, di Jalan Pos, yang mana wahini lagi diolah apa, dermaga kapal kelotok. Nah, kita ke situ buhannya lah. Umpati tarus video ulun. Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Nah, buhannya kita ke seberang situ lah. Ini ulun startnya dari yang Bekantan tadi. Tapi kita naik jembatan yang Jembatan Dewi yang di sisinya untuk pejalan kaki itu nah. Kita menyeberang ke situ. Kita handak melihat aja kayak apa wahini kawasan wisata kota mandiri. Ya lah, umpati tarus video ulun. Check it out. Kita ke sini buhannya lah. Kita bernostalgia sedikit ke KW, kawasan wisata mandiri kuliner Banjarmasin, tepian Sungai Martapura. Sayang banar ih, sayang seribu kali sayang nih. Mudah-mudahan kena jadi lagi lah. Tuh sungai apa tuh, sungai aja, taman. Taman Bekantan alias Tugu Bekantan. Nah, di sini diolah dermaga. Jadi di sini diolahkan dermaga buhannya jar. Dermaga kelotok kayaknya. Kita lihati lah. Nah, ini dulu bubur ayam. Bagus padahal dulu. Ini masih ada yang buka warungnya. Nah, ini ada kegiatan. Kita lihat ini ada apa kan? Nah, ini ada pembangunan dan yang ini under construction ya. Kita lihat dulu lah. Nah, ini pembangunan dermaga yang kayak di sana, siring sana. Nah, Anda masuk kawasan tertiga, area wajib menggunakan alat pelindung. Nah, ini buhannya lah. Ini yang ada gerbangnya Kota Lama. Nah, ini. Ini kita sudah ada di kawasan Kota Lama. Yang videonya sudah ulun olahakan mas malam, kawasan wisata Kota Lama. Banjarmasih tempo dulu, 1526-2024. 499 tahun. On the way ke 500 tahun buhannya lah. Nih. Tetap lo. Berarti harus video ulun Banjar Mesin Channel, channelnya orang Banjar. Buhannya ulun ada di kawasan Kota Lama lah, tepatnya di depan apa nih? Gerbang Banjarmasih tempo dulu. 1526-2024. Sekarang udah 2025 ya lo, sudah 499 tahun. On the way 500 tahun. Ada apa di situ lah, umpati ja ulun. Kita tadi di KWM lah. Jadi ini tembusannya ke sini lagi diolah jadi apa tuh, dermaga di situ lah. Jadi mudahan-mudahan bagus ya nak. Ayo umpati tarus video ulun. Check it out. Ini diresmikan oleh Bapak Ibnu Sina, wali kota kita yang kemarin tuh lah, yang hari ini sudah berganti. Nah, kita ke sini, ini ada proyek pembangunannya. Tapi nilainya ini di dalam nilai apa? Nilai proyeknya tuh di situ. Ini proyek lah. Nah, buhannya, ini tadi kita ada di kawasan wisata kuliner mandiri tepian Sungai Martapura lah. Yang mana di situ lagi diolah dermaga kapal. Aja, umpati tarus video ulun lah. Check it out. Nah, buhannya pemandangannya padahal bagus banar lo, sehat banar lo. Di sini ini kita makan dulu tuh, mandang sungai langsung nah, lalu lalang kapal. Apalagi wahini kapal rami banar orang basusur sungai. Tapi sayang kawasan wisatanya nih saat ini sudah kada tapi terurus lagi. Kemarin ada info ada investor tapi belum, gagal aja. Nah, jadi saat ini dibangun oleh pemerintah daerah dermaga kelotok mungkin lah. Jadi orang yang handak bakelotokan bisa lewat Kota Lama tadi. Mantap banar. Keren. Mudah-mudahan ada investor lagi. Tapi di sini ada warung yang masih buka. Ini satu, situ dua, tiga. Ada tiga warung yang buka kalau kada salah. Ini ada sate Semarang, sate Samsuri. Habis itu ayam cake, sedia donat. Nah, sayang lah, ini lah. Ya kayak apa pang lagi. Amunnya mulai sepi kemarin kan karena banyaknya wadah orang sagan makan santai itu, mau kada mau ai. Sepalih ada yang bosan, ada yang baru kan datang. Jadi saat ini ini belum direvitalisasi lagi supaya lebih bagus lagi mungkin lah. Nah, di situ. Itu dermaga lagi diolah. Jadi nyaman urang handak naik kelotok kena di situ. Jos, kada perlu ke sebarang, mulai Kota Lama langsung ke situ. Kawa, luar biasa. Kanopi-kanopinya gin hilangan nah di sini. Dulu ada wastafelnya, dulu bagus banar sini. Bagus menurut ulun lo, keren. Buat buhan pian nang suah ke sini lah, tolong tulis di kolom komen dulu ke sini pernah lah. Tahun berapa buhannya kemarin tuh lah, kada ingat lagi. Tahun-tahunnya tuh nah kada ingat. Itu taksian speed. Nah, di situ buhannya masih ada orang bejual paring di sungai itu lah. Dulu situ ada rumah apung, wahini kada ada lagi. Pindah kah, habis kah, kada ada lagi yang melestarikannya. Nah, bagus kalo padahal di sini, seandainya di sini masih apa, masih ada kayak dulu tuh, nyaman banar lah. Sambil begawi gin kawa di sini. Begawi misalnya kita online lah ya lah. Nah, sambil duduk, minum, ngopi kah, makan kah. Nah, tuh sambil melihat lalu lalang perahu kelotok. Tapi tuh kelotok halus. Kena jukung buhan paunjunan ada. Nah, iyalah bagus banar, Pak. Nah, mudah-mudahan lah, doakan buhannya berataan ai di sini bisa direvitalisasi lagi, dibangun kembali, dibangun ulang lah, paling kada dirapiin lagi. Kayak itu. Oh, di situ ada warung buhannya nah. Warung apalah, kena kita ke situ. Nah, sebelahnya Bioskop Dewi. Mantap banar Bioskop Dewi. Dulu adakah kenangan buhan pian di situ? Nang merancak menonton di Bioskop Dewi. Amun ulun di Bioskop Dewi ini jujur aja rasanya kada pernah menonton karena ulun lagi halus masih dulu tuh, kada tapi paham lawan bioskop. Nang pernah menonton tuh di Cempaka ulun, dibawai kawan jua dulu. Aro film anu, film dewasa. Lagi musim pang tahun itu tuh, lagi film-film seperti itu ya lah buhannya. Disariki ya ulun menonton oleh paman jaga karcisnya. Wah, kam berapa umur jar? Tahun lah nonton film sekali aja kayak itu. Nah, ini buhannya lah. Jadi ini kita tadi ada di kawasan kota, kawasan wisata mandiri itu kah, KWM, kawasan wisata mandiri kuliner tepi Sungai Martapura. Nah lah aja, terima kasih buhan pian sudah mempati video ulun hari ini. Kita memantau KWM atau kita bernostalgia sedikit lah yang dulu pernah makan sini, nongkrong ya lah. Terima kasih buhan pian sudah mempati video ulun hari ini. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe-nya Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Check it out. Nya paman, paman, paman. Paman, bulik dulu. Lah, makasih paman. Oke, yuk. Nah, paman berjualan nah. Nah. Paman anu nih, apa di sini paman? Paman kelotok. Nah, kalau handak mencarter, wadah sidin mencarter nah. Datangi sidin. Nomor HP, nomor HP. Cat berapa paman sambat? 0823 52 Ya. 02 Ya. 80 09. Ngarannya Paman Rapi. Paman Rapi. Kelotok 67. Ah, buhannya lah. Nah, buat kelotokan di sini buhannya nah. Iya, ada diskon, ada anunya itu apa? Di siring bekantan. Nah, bah mantap nah. Mudahan banyak paman lah. Nah, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Masya Allah.